Ndiyabulisa mawethu, ndiyabulisa ndlu emnyama entetho isisiXhosa. Ndikhalela ukuvelela izinto ezimbini ezintathu. Make ndiye kule ndawo utywala beMfengu. Kusuke kuthi mandivuse ubawo uMawonga Mtyaphi nobawo uRuben Mveliswa. Bazoyicacisa ngokwabo le ndawo. Into yokokuba thina maXhosa sasingenabo utywala nobunjani. Imbali yethu thina maXhosa ithi abethu okhokho babesela intloya yamasi. Utywala buzofika nokufika kwamaMfengu. Into beyenza kaMamfengu kulo mzi kusilwe kuwo. Amadoda amaMfengu ebegcwala kulo mzi. Kodwa xa ephuma kubekwa ijasi benye entla komnyango. Izawuphuma le ndoda imhlophe ibuye ingene, iphume le ndoda inde. Ibuye ingene, iphume le ndoda imfitshane. Wonke le madoda aphuma hamba ochama ke. Iphume imfitshane, ibuye ingene. Ahamba amaXhosa ayikrobela le nto uba hayi man. Indoda yalamzi imani bamhlophe iphinde ibe mnyama ibende iphinde ibe mfitshane. Kwenzeka ntoni kulamzi? Achwechwa amaXhosa. Xa efika yeyi hey amaMfengu azivalele ngotywala tata. amaMfengu azivalele ngotywala tata. Awabusela utywala yeha. Ukusukela ngoko amaXhosa akazange aphinde wathanda amaMfengu. Athi hey ziyavimba ezi zinto. Nangoku ukuba ungeva amaXhosa athi amaMfengu athi uvimba ingathi imfengu. Anesasingqala sotywala. Kuba amaXhosa athi nethi babuve utywala uba yeyi imnandi le nto aba bantu bayivimbayo. Yeyi alwa amaXhosa namaMfengu elwela utywala. Kangangento yokokuba udatha uba unomendi Ngcongolo uthi amaXhosa ade ancama azeka iintombi zamaMfengu. Kuba kaloku iintombi zamaMfengu zazisazi uba utywala busilwa kanjani. Ukuze amaXhosa amaninzi ozeka iintombi zamaMfengu ayefuna iintombi eziza kuwanceda ziwasilela utywala. Bangena utywala kwindlu kaXhosa. Wangena umonakalo. Bangena utywala kwindlu kaXhosa. Wangena umonakalo. Ingayingoma emnandi leyo ethi Dathabawo bangena utywala kwindlu kaXhosa. Wangena umonakalo. Wathathabawo bangena utywala kwindlu kaXhosa. Wangena umonakalo. Yini Dathabawo bangena utywala kwindlu kaXhosa. Wangena umonakalo. Yini Dathabawo bangena utywala kwindlu kaXhosa. Watsho wangena umonakalo. Dathabawo ndithi bangena utywala kwindlu kaXhosa. Wangena umonakalo. Uyabona ke ngexesha lokhula kwethu utywala yes babuthatha amaXhosa babenza yayinto yemveli uze kude kuthiwe ke ngoku butywala besintu. Kodwa ke bebuselwa ngendlela kangangento yoba asinalo igama elithi thina indoda inxilile. Kodwa ngexesha lokhula kwethu asazotata babenxila thina. Kwa abomlungu xa ebusela utata omkhulu ebeyawusela into engange masithi into engangethodi ayithi laqa. Amane sithi laqa ithi phele la thodi. Uphela kwala thodi
sele ivale already ibhotile yakhe wayifaka etyesini. Tatomkhulu wenza ntoni? Ndikhupha ingqele bazukulwane. Iniphu katatomkhulu bethu yayinozigqiba inyanga ezintathu. Le ingakwazi ukuyigqiba i3 minutes namhlanje indoda isela. Indoda namhlanje kayisela iniphu. Ayipheli i3 minutes. Ayipheli i3 minutes kwindoda namhlanje xa isela iniphu. Kanti tatomkhulu bethu xa esela iniphu inyanga ezintathu ebezigqiba. Amane sithi laqa ithodi. Tatomkhulu wenzani? Ndikhupha ingqele mzukulwane. Ukuba kusiliwe emzini, ngamaxhego ebehlala emzini onotywala, abafana bebenikwa nje noba yinto engangepheyile. Bathi nje kuthiwe hambani niye emasimini niyolima. Amakhwenkwe anikwe nje into encinci engangepheyile. Kuthiwe hambani niyokolusa makwedini, kuba into eyayifuneka umfana makahambe olima, inkwenkwe mayihambe yokolusa. Amaxhego sepenshele mos wona, into yakuhlala etywaleni. Azawuhlala phaa etywaleni amaxhego imini yonke. Xa ebuya ubuye phethe ivubu nesabhokhwe. Uzanibethela uba iinkomo ziphelelanga. Kutheni iinkomo zingaphelelanga? Kutheni iigusha zingaphelelanga? Yimveli yethu ke leyo. Namhlanje indoda esisemandleni njengam lo iyazenza inkothovi yexhego etywaleni, ihleli ayisebenzi, kutshona ilanga. Amakhwenkwe ahlala etywaleni kutshona ilanga. Yile nto ke ngoku ndithi ke ngoku mhla kwangena utywala kwindlu kaXhosa wangena umonakalo tata. Mhla kwangena utywala kwindlu kaXhosa wangena umonakalo. Babuselwa ngendlela utywala, hayi ngale ndlela buselwa ngayo namhlanje. And utywala yayiyinto yabantu abadala. Athe amaXhosa akubuthathela kubo utywala ezeke intombi zamaMfengu. Utywala yayinto yokuselwa ngabantu abadala. Ulutsha maluhambe luyosebenza, kwankwe mayoluse, umfana makolima. Yayihamba njalo. Akusekho njalo ke namhlanje. Sithi butywala besintu siyabusela. Sithi butywala besintu siyabusela. Hayi butywala besintu, butywala beMfengu tata. Hayi butywala besintu, butywala beMfengu. Utywala besintu yintlaya yamasi kumaXhosa, andazi kwezinye izizwe. Umqombothi kukutya kwehagu. Umqombothi kukutya kwehagu. Kukutya kwehagu njani? Uyabona xa bekungqushiwe, kwawugqitywa ungqushwa, laa nto ingqushiweyo, xa kungqusha umbona ke wena lawundini, laa nto ingqushiweyo izawugalelwa esityeni esikhulu yeliwe. Xa iseliwa ke senziwa ngohlobo esasitya. Senziwa ngohlobo esasitya. Kukho ikafu iphuma yodwa ityiwa ngamantshontsho enkukhu. Kubekho intlenganyana yamaqhekeza. Kubekho intlenganyana yamaqhekeza wamakhozombona. Yabona laa ntlenge yayigalelwa amanzi kudala. Laa ntlenge yayigalelwa amanzi iyotyiswa ihagu. Kuzothi ekuhambeni kwexesha, andiyazi noba kungena kwentlupheko noba kwenzeke ntoni, kodwa laa ntlenge ingumqombothi owawutyiswa ihagu. Kuhambeni kwamaxesha yasetyenziselwa ekusilweni kotywala. Uba ize nini ngabani njani andiyazi, ndibalisa imbali. Laa ntlenge ke ngoku ibiseyicolwa endaweni yomayithathwe iyonikwa ihagu. Laa ntlenge ibiseyicolwa, yagqitywa ucolwa ngamachule ayidibanise nezinto. Ndisezawuzama umkhangela umntu onolwazi uba
yenziwa kanjani in details, then ndiyivideorize isenziwa, izokwazi into yoba ndizoyiveza apha ku-YouTube channel wam. So ndizawuza nayo, hlala ulindile, ndizawuza nayo. Laa ntlenge idityaniswe ke nezinto ezithile yenziwe ibe butywala. Izovela apho ke ngoku into yotywala obungumqombothi. Asinabo utywala obungumqombothi. Utywala esinabo butywala beMfengu, obu sithi butywala beSintu. Ize kubekho ke utywala esinothi benziwe ngento ebekumele bayityiswe ihagu. Ya, obu tywala benziwe ngento ebekumele bayityiswe ihagu. La kafu ingququ yamakhozombona xa bekuseliwa umngqusho. Bekumele bayinikwe ihagu, yasuke yenziwa yayinto enokuthi ibe butywala. Obo tywala babizwa njengomqombothi. Yiloo nto ke ngoku ndiye ndithi ke ngoku umqombothi kukutya kwehagu. Abantu bathi hey, uyathukisa umfo kahoho. Kuthathwe into ibimele uba inikwe ihagu, yacolwa, yenziwa yayinto enokuselwa ngabantu, sele ingumqombothi xa ibizwayo. So asinawo umqombothi esintwini, asinabo utywala beSintu esintwini. Ezi zinto zonke ziyafika. Andithethi ke ngebranti mna nezinye izinto njena ezifikayo, andikathethi ngazo, andifuna nothetha ngazo. Ndifuna ubamba njena ezi zinto zimbini. Phambi kokuba ndiyivale, masise ndiyinabisa kancinci. Yazi, ndikhumbula phaa ko-1985 kukho icawe yosindiso. Babeyibiza ngoba ke yicawe yevangeli ngelo xesha eyayikhokelwa ngutata uMpinga. Utata uMpinga wayenomakoti abaninzi abafaka amadakhi ecaweni, nabafana abanxibe kakuhle, ya banxibe isuti, bafaka amaqhina. Xa umjonga indlela awayesenza ngayo ubaba uMpinga, even though icawe yakhe yayiyicawe yosindiso, icawe engawenziyo amasiko nezithethe, kodwa xa ungumntu enemehlo elibukhali lojonga, ujonga indlela le wayebanxibisa ngayo omakoti ecaweni yakhe, ungayibona into yokokuba laa tata nangani wayeyindoda esindisiweyo, kodwa wayenemveli engqondweni. Laa tata uba uMpinga wayenemveli engqondweni, kuba icawe yosindiso ngexesha lakhe yayicaphule kakhulu esintwini. Yayicaphule kakhulu esintwini njani? Uba ungajonga, ndithe kuwe utywala babungaselwa nangubani. Yiya ke into babungekho, ngosebukhona babungaselwa nangubani. Icawe katata uMpinga ibiye yabantu abangabuseliyo utywala. Ababusela utywala nakwimveli, asinabo utywala. Icawe katata uMpinga omakoti yayibanxibisa amadakhi babhinqe. Nakwimveli yethu umakoti unxiba amadakhi abhinqe. Kwicawe katata uMpinga yosindiso ngo-1985, intombi ibingenakulala nendoda ingatshatanga nayo. Nakwimveli yethu umfana nenkwenkwe abalali nentombi, umntu makasebenzele ukuyitshata alale nayo. Icawe katata uMpinga yosindiso yevangeli ngo-1985 yayikholelwa ekubeni uba ngezwi izinto ziyenzeka. Kodwa ke ngoku eli lizwi yayililizwi ngokokukaYesu kwicawe katata uMpinga. Kodwa xa uya kwimveli, nakwimveli yethu sikhula okhokho ootatemkhulu bethu bethetha ngezwi izinto zenzeke. Sikhula ootatemkhulu bethu besebenzisa izwi kumaxesha amaninzi. Nanku umntana iyagula, ugulela ukufa, lizafika ixhego lime phezu kwakhe lithi, mntanam, asukulibelanga, sizazilungisa izinto zakho, phakama. Lizwi elo, aphakama umntana aphile. Uxelelwe ngantoni? Uxelelwe ngezwi.
Ootatomkhulu bethu bebesebenzisa izwi kangangento kokuba ukuba ungajonga sekusenziwa isiko, eyona nto elisiko lelazwi liphuma kwela xhego liyalele ukuba izinto mazenzeke. Le izawuxhelwa into ingumqondiso, ayilosiko inkomo, ayilosiko ibhokhwe, ngumqondiso lowa. Emveni koba eli lizwi lilisiko lisebenzile kangangento kokuba ukuba ungayixhala laa nkomo uyihlabe ungathethanga, awulenzanga isiko, awulenzanga isiko, kuba kufuneka elaa lizwi izokwazi uba elaa lizwi ibe lilo elidalayo. Kufuneka elaa lizwi likwazi ukudala. Lakube lidalile elaa lizwi, siyihlabe inkomo, siyihlabe ibhokhwe njengomqondiso. Aba bantu baze apha bazokuba kunye nathi bangamanqina wento kokuba ngemini ethile sayenza into ethile, sayihlaba inkomo. Aba bantu balapha bangamanqina. Le nkomo ngumqondiso. Isiko lizwi eliphuma kulaa nkonde. Apho ke ndiya khona, ndiya kwinto ethi uTata uMpinga lo wayenalaa nkonzo yevangeli, ininzi into ukuba ndandisele ndingumntu ophandayo ngokuthi ndibe nezi zinto ezishicilelayo ngelo xesha, ayisowish ithi kanti ndandimfumene ndamshicilela ndimbuze uba tata, njengokuba unale nkonzo kodwa izinto ezininzi ezenzeka kule nkonzo yakho ndizibona zininzi zicatshulwe phaa kwimveli yethu. Ewe wena uthetha ngoYesu, uthetha ngoYesu, ndiyakuva uthetha ngoYesu, kodwa mna ndijonga i-action. Xa ndijonga i-action kaTata uMpinga ndifumanisa uba nangani ethetha ngoYesu njena, kodwa zonke ezi zinto zikhona apha esintwini. Uthathe isiNtu uTata uMpinga wazosifaka apha enkonzweni. Masiphandeni madoda, masiphandeni. Kwaye xa siphanda singasebenzisi inzondo yezinye inkolo, ke sizame nje unyaniseka kuba sizawufa sishiye abantwana bethu besilwa, besilwa udaba banganawuze balifeze kuba abaxelelwa nyani. Amadoda amaninzi including ootata bethu baze koomama bethu kuba oomama bethu babe namandla othandaza. Yiloo nto uzawuva noomama banamhlanje ka bethandaza bathi oomama bakudala babethandaza imigodime, babethandaza imigodime. Yintoni eyibangela uba oomama bakudala bathandaza imigodime? Yinto yokokuba ootata babengazeki amakhosikazi ababenxila nawo ezimbarheni, babengazeki amakhosikazi ababetshotsha nawo bengamantombi bengamakhwenkwe. Ootata bethu bazeke oomama bethu ababephuma ezicaweni, batsho bafumana ke ngoku amakhosikazi okuthandaza, baphile besemigodini. Ootata baphiliswa ngabafazi babo abahlele ezindlini bethandaza. Lo mthandazo namhlanje nina niwubulalayo niwubona ungeyonto. Lo mthandazo namhlanje niwubona ungeyonto niwubulalayo ngulo oomama bethu bazekelwa wona ngootata bethu bathandaze ingakwazi ukudilika imigodi. Nidiliza icawe, niyeka izimokolo, niyeka iithaveni, abantwana bathwali iavane entloko. Amadoda amadala abhizi athuka icawe, oomama abadala babhizi bathuka icawe, bayadiliza. Abafuna umanto, abafuna ubona nto engathi izawuphumelelisa abantu, kuba thina sikhuliswa ngemithandazo. Ootata bethu singabazi nobazi thina uninzi lwabanye. Ukhule kabuhlungu utata kusemgodini, akabuyi utata, uphela unyaka. Thina sikhule kabuhlungu, utata wakho emkunyaka wonke umdinga akafumaneki. Ukhuliswa ngumama wakho, uyathandaza. And uyaziva into ezithandazwa ngumama wakho ethandazela utata wakho. Namhlanje kukho abantu abathi umvumle sithi hoho ufuna ntoni ecaweni. Asikhulanga ngofana, kwaye inhlungu esithubeleze kuzo azifani.
xa ukhula kamnandi awubazi ubomi uthethana kanjani. Yabona umuntu angamazi umuntu ogulayo thethana kanjani. Umuntu umbone ebeleka itanki ngokutsho kwakho ke indlela abaqhulwa ngayo abantu abanesifombo kuthiwa babeleka amatanki. Awumazi la muntu noba lento ayimqaqambelina yena kalale ebusuku uqaqanjelwa yile nto semqolo kuba uyagula uthandazela uphila wena uyamhleka. Ubona umuntu onomlenze omnye wena uyamhleka akalale ebusuku ucengana noThixo uba lali intoni ityala lami uze ndingabi nomlenze. Lali intoni ityala lami ukuze imilenze yami ingalingani. Wena ubhizi uyanihleka athi uba ugatyeni umhlekela nina umuntu egula. Abantu abaye ezicaweni baye ngezizathu ezahlukahlukeneyo. Nanjengokuba kwa ezi zinto sithi ziyimveli yethu zingamasiko wethu zingene kuthi ngezizathu ezahlukahlukeneyo necawe ke ingene kwimpilo zethu ngezizathu ezahlukahlukeneyo. Masingahlaselani kuba siyathunukala. Masingahlaselanani kuba siyathunukana. Niyasithunuka. Okokuqala kwa imveli ayishinyayelwa. Kwa imveli ayinacawe. Uba ke ngosingangena nzulu silandelela imveli. Imveli uyayenza. Inkwenkwe ifunda ngobudoda xa isoluka. Inkwenkwe ifunda ngobudoda xa isoluka. Intombi ifunda ngothomba xa ithomba. Intombi ifunde ngomendo xa isenda. Asinayo imveli eshunyayelwayo thina. Sinemveli eyimontlalo yethu eyenziwayo. Ukuba ke ngosizazama ukhompyutha nobuKristu abantu babe besiya ezicaweni ngezizathu ezahlukahlukeneyo. Abanye baye ecaweni kuba bedile imimoya yentwaso njengam lo. Kudala ndathwasa ndineminyaka ndihambe namagqirha amakhulu awaziwayo. Ubungathi xa ugooglisha uthi Google sobantu kubukeli. Sisanyonyo segqirha elo endiphume ezandleni zalo. Uye kumprofeti uzincaba mhambi wayesisanyonyo segqirha endiphume ezandleni zakhe. Okokoko ndayibaleka intwaso ndiye ecaweni kuba ndifuna ukuhlebela. Wena mntu ulibele ukuthuka amaKristu ndifuna ukuhlebela le nto ubungayazi. Xa ubaleka intwaso funeka uyozimela ecaweni. Kuba ukuba ubaleka intwaso ungayozimela ecaweni uzawuphambana okanye uzawugula. Nansi ingxaki yentwaso. Ukuba ubaleka intwaso wagqiba uhlala endlini uzawuphambana okanye uzawugula. So wena lo gama ulibele ukuthukisa into yokokuba bangcabalazile bathi bekwimveli babe besecaweni utsho kuba ukhula kamnandi awazinto ulusana. Thina abantu abayivayo le ntlungu uthi wawujonga ubone into yokokuba yazi kule minyaka ingaka ndihamba namagqirha ndiyaguga ngoku akukho nelinye endake ndaliva lisithi lonwabile. Isizathu into yokokuba ubuke wathwasa ingxaki zonke izinto ezakukweni ezingazange zenziwe nezenziwa rongo zivela kuwe. Uthi xa uzithethayo ube lutshaba nefamily yakho. Okay, uzenze ezi zakokwenu uthi uzigqibile kuvele ezikatatomncinci kuvele ezikamalume. Xa uyobaxelela abantu bezazindlu bathi utatomncinci emele uvela kuthi thena ezawuvela kuwe ube lutshaba nabo bangakubulisi awonwabi xa uligqirha. So abantu abanjengam bayakubaleka ukuthwasa ngezizathu. So sanusithuka kuba xa nisithuka niyasithunuka. Ndingathi ngoku kwaba bathi ukuba uye ecaweni uphinde besezintwini ulahlekile ndithi kuye okay masiyenze le nto khandiphi inkomo undiphi ibhokhwe. Wagqiba undiphe i-20,000 yobhatala igqirha elindizawuthwasa kulo kuba ndinamali. Uzandinika? Akazunika because aba bantu abingathi baqashwe ngumtyholi wamabadilize. Uba ndithetha krwada nendixolele because ndi-emotional kakhulu. Ondaziyo mna uyandazi uba ndiyathwasa. Koko ndayibaleka intwaso. Koko ndayibaleka intwaso. Iyeza ndilazi usuka nohlala.
iyeza ndilazi usuka nohlala kodwa intwaso yona okokoko ndayibaleka ngezizathu kuba wakuthwasa zivela zonke into zakokwenu kufuneka uzenze kuvele nezezi zindlu zijikeleze le ndlu yakokwenu kufuneka ubone into yoba ye yabona laa ngoma kaba uthangane ethi kubuhlungu ukugula ayidlali laa ngoma laa ngoma kaba uthangane ethi kubuhlungu ukugula ayidlali laa ngoma so nina abantu abathuka ubuKristu yazini uba kubuhlungu ukugula anuzosinika imali zokuxhela ezi nkomo anuzosinika imali zezibhokhwe anuzosinika imali zobhatala la magqirha funeka esithwasisile so nangani ndiyindoda yemveli ngamanye amaxesha kinyenzeleka into yoba xa ndibonayo uba ngoku ingathi izinto zasekhaya ngoku amacorha ngoku afuna undixaka ndibaleke ndiyozimela ecaweni kaba mna ndiye nakwazo sindiso ufuna uthandaze kakhulu phaa kalake sithandazayo intliziyo ilihlwile asiphumi kwimizi efanayo suthi xa uphuma kumzi ongcono izinto zokuhambela lula uthethe na kanjani kuba abanye abantu basezicaweni beqhutywa zintlungu omnye waba secaweni efuna umfazi omnye waba secaweni ehlelwe zizinto ezibuhlungu ezazinomenza abulala abantu ahamba ecaweni afika athandaze nilibele ukuthuka ubuKristu nina yintoni eninoza nayo kwimveli yintoni emayenziwe kwimveli ukuqinisekisa uba abantu abathi go through izinto ezipainful bazishere nabanye abantu bemveli kuncediswa nini sizingcwelerha zemveli xa ndiyivala sizingcwelerha ezikwimveli sizingcwelerha ezikumasiko nezithethe sibeleka amatyala wezinto ekwakumele bazenziwe ngootata bethu babhubha bengazenzanga ootata bethu babhubha bengazenzanga xa uzibuza uba ndizawuqala ndawoni uzawuqala phi ndizayiqala ndawoni ukuyilungisa le nto kuba zathi ngosesithi ndiyigqibile lena ndiyenze le emele uba yenziwe ngutata katata ndiyenze le kwakumele uba yenziwe ngutata kuzathi gqi ootata omncinci besithi fokawoho sifuna oku ndithini mna emveni koko ndiye kade ndilimale kakhulu ndicela ukuthi kuni wanguThixo woxolo ngakunye nani ngemini yam ndizawubhubha enokuthetha kunye kukuba ndinamava wobomi ndinyathele kwiindawo ezininzi ndikhule ndingumntu oqaphelayo ndisaqaphelana namhlanje but andisazi isiphelo sam kuba abantu ababethetha njengam babhubha kodwa mna ndisenentlahla yento kokuba uThixo ukwazile ukundipha le YouTube channel ndikwazi uba izinto zam ndizithethe ndithi mhla ndabhubha izizukulwane ziyawulandela ziyazi uba umfokawowo wayezibona kanjani izinto Camago.